黄色い線の内側までお下がりください。The yellow beacon 5, 8, is 安全線から離れてください。撮影をされているお客様、黄色い線の内側まで下がってください。釜石線快速列車鴨湯53号釜石行きが発車いたします。ドアが閉まります。ご注意ください。
も東北新幹線をご利用くださいましてありがとうございます。この電車ははやぶさ号新函館北斗行きです。電車指定席で自由席はございません。次は新青森に停まります。車内は電気、トイレを含めまして全て禁煙です。お客様にお願いいたします。携帯電話をご使用の際は周りのお客様のご迷惑となりませんようデッキをご利用ください。駅および車内への危険物の持ち込みは禁止されております。不審なものや行為にお気づきの場合は乗務員または駅係員までお知らせください。また客室の自動ドア付近に SOS ボタンを設置しております。緊急事態には SOS ボタンを押して乗務員にお知らせください。Welcome on board the Tohoku Shinkansen. This is a Hayabusa Super Express bound from Shin Hakodate Hokuto, also stopping at Shin Aomori. All seats on this train are reserved. The ticket for standing is valid for the train and car shown on the ticket. Please do not smoke in this train. If you wish to use a mobile phone, please go to the end sections near the doors. Hazardous items are prohibited on trains and in stations. If you notice anything questionable, please notify the conductor or station staff. Furthermore, there are SOS buttons installed near the doors. Please press the button and notify the conductor in case of emergency. The conductor's room is in car 9. We wish you a pleasant journey. まもなく新青森です。大木線はお乗り換えです。お降りのお客様はお忘れ物のないようお支度ください。新青森の次は終点新函館北斗です。We will soon reach the Shin Passengers changing all line and transfer at this station. The stop after Shin Aomori will be the Shin Hakodate Hokuto terminal. ご乗車ありがとうございました。まもなく新青森に到着いたします。お出口は左側です。乗り換えご案内いたします。青森行きは1番線から12時45分。津軽4号秋田行きは2番線から12時46分の乗り換えです。ご乗車ありがとうございます。まもなく新青森に到着いたします。お出口は左側です。